Imagínense qué aburrida de ser la vida que van todos en sus coches con aire acondicionado, con pantallitas, con sensores por todos lados. O sea, que ustedes no se están ahogando en olor a gasolina, que ustedes no están contaminando. Imagínense, no sé, creo que hay que vivir con un poquito más de... Hay que estar un poquito más vivos, hay que tener un poquito más de adrenalina. 12 cilindros. Digo, aquí a la izquierda un híbrido, aquí a la derecha un Aveo, todos con motores 1.5, 130 caballos de fuerza. Qué aburrida vida, ¿no? Mejor 12 cilindros, 340 caballos de fuerza, motor gigantesco que parece locomotora carburado con 6 carburadores. Creo que esto es vida, mientras ustedes pasan la vida aburridos.